Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Ekrandan da anladığınız gibi Gartigio oynayacağız. Bunu bilmeyenler yoktur. Burada şey yapıyorlar, bir şeyler çiziyorlar. Biz de onu bulmaya çalışıyoruz. Ben de çizebilirim. O yüzden hemen videomuza başlayalım. Hemen Rumuz demek herhalde at 673 koydum. Değil Türkçe. Tamam. Hemen girelim. Oyna dedim. Arkadaşlar girdim. Bu ne ki? Ev değil. Ev. İpucu. Arkadaşlar bu ne ya? Hiç kimse de bulamam. Sen? Ya arkadaşlar bilenler var mı? Siz de videoyu durdurup yapabilirsiniz. İpucu doğa afet. Doğal afet. Yangın. Yangın. Ya kasırgaymış arkadaşlar ya. Neyse ilkten şeyimizi bozmayalım, moralimizi. Zaten bize daha çok var. Bu neymiş tartışma. Bu ne arkadaşlar ya? Şikayet edelim. Ayakkabılık diyelim. Ayakkabılık. Bılık. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne de? Ya biz de hastalık varız arkadaşlar. Bu ne? Kitap. Kütüphaneymiş arkadaşlar. Dur. Bana kaç kaldı ki? Hadi. Sırasını mı kaybedecek? Yok, kaybetmedi arkadaşlar. Hadi bakayım. Bu neymiş? Bu da bari bir elim arkadaşlar ya. Ya bunu bir biliyordum ya. Arkadaşlar. Uf. Bunda da neydi ya? Ya burada da neydi? Şöyle ölçüyor bu bir şeyler. Arkadaşlar ya. Of. Lan hiçbir şey yazamadık. Asta. Bu ne de? As. Ya asitmiş arkadaşlar ya. Neyse şurada bir güneşlik ayarlıyorum. Tamam. Ya arkadaşlar. Bana kaç sıra kaldı ki? Neyse. 100 İsa. İsa değilmiş.
Ya bu da ya. Şeker. Şeker. Arkadaşlar bir anda. Ya işte biz gidecektik. Az kalsın. Oyun ne oyunu? Ya abi bir de karalıyor ya. Ah oyuncu. Bir sıra kalmış arkadaşlar bana. Hemen. Ya şunu bari bir deneyelim. Hiç puanımız yok ya. Arkadaşlar. Korkuluk. Korkuluk. Yeah. İlk bulan ben oldum arkadaşlar. Tamam. Ya buldu mu bilemiyorlar ki hala. 10 puanım oldu. Sıra bende. Ne çizsem ki? Şömine kırpış, şömine çizeyim. Hemen şöyle çizeyim. Bir tane siyah alayım. Ha biz soba yaptık arkadaşlar. Hemen yazdık. Bitti arkadaşlar. Ocak, soba, yuva, boru, uçmak, kuş evi. Kuş evi de ahlak arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu bile. Ben kaç puanım? Bu 33. Bu ne? Kaldı böyle şikayet edelim. Ha otobüs. O büs. Yanlış. Yes. Tamam. Bizim 38 oldu. Ego karavan. İyi et. Şimdi neymiş ki cevap? Ha, spor. Spor. A değil. Ağırlık. Ağırlık. Tamam. Ya değil. Bam.
Ne ya? Dumble. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar benim burada videoyu sonuna evet arkadaşlar benim burada videoyu sonlandırmam gerekiyor. O yüzden kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.